Aña 2012 Elmar a introduci su interconnection policy, cu esaki ta haci posibel ora cu clientenan por bin cu nan mesun solar y conecta riba nos grid. Den caso aki pa residencial, nos ta allow aki 10 kilowatt pa residencial, cu ta ongeveer un 1500 kilowattuur pa luna. Comercial nos tin na 100 kilowatt peak y ta mas o menos 15.000 kilowattuur pa luna. Bo tin tambe parti di grid usage fee, cu bo tin cu paga, cu bo ta conecta cu dje. Cu esaki ta awor midi, nos ta haci uso di net metering, cu nos tin smart meter. Esey ta haci ora ey cu den dia, locual cu bo genera, e ta awor bisa midi den meter, y locual bo usa anochi back, bo ta bo ta e ta awor kita for di otro. E principio ta un een op een. Locual bo ta produci, e ta awor kita back. Pero cu esaki tambe, ta haci posibel ora ey, cu si acaso bo tin demas, tambe tur surplus cu bo tin, bo push back den grid, Elmar ta cumpra for di bo. Den caso cu ta 85% di prome tier di residencial y pa comercial ta 50% di rate. Sabe cu no ta pa cifra, unda nos ta awor aki. I mean, for di 2012, te awor aki, e residencial, ya caba nos tin 8 megawatt instala, cu e cliente tin instala ey. Comercial 5 y non-comercial ta scol, cu misa, bo ta cu en total caba ta ongeveer casi 14 megawatt cu nos tin instala na solar ey. Sabe tambe bo ta con el a bin ultimo aña ta creciendo, na 2020 ta tin un boost basta grandi. Anto, ya caba aki, nos ta tin cu mas cu mitar aña, 2021 caba cu ta creciendo, cu nos ta premira pa fin di aña e lo surpasa, locual cu tin compara cu aña pasa. Bera, solar ta barata, pero tambe tin su challenges pa nos, sigur como compania. Hopi penetracion den nos grid tambe crea instabilidad. Y den caso aki, den nos verwacht tambe nos tin cu deliver un spanning, wanneer cu ta 220 cu un variacion di 4%. Demasiado penetracion tambe por daña infrastructura y transformer y kabel cu nos tin. Nos por pensa manera den caso aki, bo ta haya variacion di frecuencia, variacion di voltahe. Net ora cu por ta den caso aki cu tin hopi penetracion den grid y tambe bo ta haya por bira cu ta overload e transmission lines. Con nos por mitiga risico nan? Den caso cu nos tin par aña caba cu Elmar ta bezig cu smart grid, nos ta instalando diferente smart meters. Tambe nos ta instalando no solamente smart meter, pero loke nos ta yama nos tin sensor cu nos ta pone na nos grid, cu asina cu nos por haya informacion real time di nos grid. Cu esey ey nos por maneha nos grid tambe mas miho pa futuro, mirando cu tur smart meter, tur e solar, tur penetracion cu bo tin. Actualmente caba nos tin casi mitar, cu nos tin 50 y pico mil cliente, nos tin mitar caba cu smart meter. E proximo 3 aña nos ta caba di instala e resto y asina cu e no solamente na residencia of na cas, pero nos tambe pone tur smart meter tambe na nos transformer, cu asina nos por informacion completamente di nos grid cu nos por maneha mas miho. Nos tin poco challenges na ora cu mirando cu chain supply tin nos tur parts ta available, cu men nada por toch pa nos por yega proximo 3 aña nos por cambia tur e resto di meters.